Le loup cambo se recose la car. Que avevo in coppa un lup, che avevo gahato io a ueio. E se la ueo, belleo tutto sciappato. Li demoravo pa meschi o gigo. Se va a bisa, duo lustru, che clareggiavo della neit. Lui, au hus de la lano, che ero la luo che montavo, punteggiavo au redis du broc. Te, se di la bestio, nia che henwek adaro, se ne approfittavas. Cantant entenu dise che la car de sciocco, che ero mei mingiativo, questo che crudo. Adaro, che va sabe se es vertat. Aquest libe, qui est un libe de contes de Gascogno. Hi trobam forços autors, lo Bladet, lo Miquel de Camelat, lo Jean-Victor Lalanne, lo Félix Arnaudin, aquero histoire do Félix Arnaudin, et que tout à coup, qui est un recueil des contes qui se sont inscrits au temps passé et qui ont été butés dans aquel livre, donc, qui est écrit par iontologie et qui est été fait par les traducteurs. A che conte i pla gradiu, a che lup che insaggia de cose la car de la lure, che i conte a gradiu pramo che butto in seno io un lup, che credo che pot ser co, e a gradiu pramo un po' in roles, sapete? En podem parlar, audroles, com co, entrar a ensenyar la llengua, i agita a dire, i agita a comprendre, e crec que en audroles qui pla entrar a ensenyar la llengua.